Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg sawv daws saum huab saum cua. Hnub no kuv coj los hu kuv tus me xeeb ntxwv plig lawm na. Yog hnub xiab 10 lub 5 hlis 2023. Kuv tus xeeb ntxwv plig qhov no, peb hu tug txiv neeb tuaj tuam tus choj hu plig thiab. Tom ko kuv num ntau ntau li muab tso tom no na. Hu plig na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, muab cov luv zog coj ua na, ces pab txhawb nqa rau kuv lub YouTube no siab thiab os. Saib kuv tus YouTube no puas yuav loj hlob tuaj es tom qab no kuv tej me xeeb neej xeeb ntxwv nws pom thaum ub peb ua kev cai Hmoob thiab nws niam nws txiv nws pog nws yawg lawv ua lub neej zoo li cas los ces kuv muab thaij ua ntu zus, kom kuv txawm laus los kuv ho pom yav hluas thiab. Thov nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces ho no ces yog peb Dab laug, tsuas niam ib pob tseeb tus. Tsis los qai lawm sab ntiab, qai ncuav xwb tsis los qai dab tsi.